Malawi Brief. Posachedwa pa tikhale tikupasirani programu ija yakulinji pa Times Radio lero pa 23 February 2026. Wadzuka bwanji? Ndadzuka bwanji bana. Inenso ndadzuka bwino. Nkhani ya lero tikukamba nkhani ya executive order imene wapereka mtsogoleri wa dziko lino imene ndi tinene kuti number 1 of 2026 imene akukambamo za anthu ogwira ntchito ku chipatala. Tatitambasulire bwinobwino kuti amalawi amvese kuti mtsogoleri wa dzikoli akuti chiyani pa nkhani za anthu ogwira ntchito mchipatala makamaka pakupezeka kwawo mzipatala zina za private ndi mabizinesi ena woterewo. Kodi chavuta nchiyani komanso anthu akuyankhula kuti chiyani in response to executive order imeneyi? Ndizoona lolemba la sabata yapitayi pamene panali pa 16 February President Peter Mutharika kugwiritsa ntchito mphamvu zawo anapereka ndithu mwina pachichewa tikhozoti chiletso kapena malangizo kaya moteromo kuti poyang'ana ndi mmene nkhani zinachulukira makamaka mu nyumba zovalitsa nkhani zathuzi zinachulukamo nkhani zoti kumwe muzipatala mukuoneka kuti anthu ena amba kulandira kenakake pa ndithu chithandizo chimene okhala chaulere. Komanso zikuoneka ena agundika kugulitsa zipangizo kuphatikizapo mankhwala kumene amene ali aboma. Komanso ena ali ndi zipatala zawo kapena malo ogulitsira mankhwala awo amene timati mafamasi. Ndiye mwinatu akumakhanga kuti akumatengako izizi nomakazipitisa kuti kwawo ngati zipangizo. Komanso ena akumamuuza ndithu odwala kuti matenda awatu kuno kusatheka koma mupite chipatala chakuti mwina akuloza chawo kapena chanzawo zinthu ngati zotero. Ndiye atayang'ana zimenezi anaona kuti iwowo aperekane chonso pano mawu awo amenewo amene akunena kuti akuyang'ana zinthu zitatu. Poyamba akuletsa nchitidwe oti aliyense amene akugwira ntchito mu zipatala zaboma alandire kenakake pa matenda kapena pa ntchito iliyonse imene wagwira imene okhala yaulere. Komanso akuletsa kuti aliyense amene akupezeka kuti akugwira ntchito mu zipatala zaboma asapezeke ndithu ndi mwini wake wa business ngati ya chipatala kapena yogulitsa mankhwala kumene imene tati famaseyo. Izizi anapereka kuti kuchokera tsiku limene anapereka chiletso chimenechi imene lili la lolemba lapitali pasapite masiku okwana 30 akhale kuti asiya kupanga business iyo ngati anali chabe mbali imodzi ya business kuti anali ndi mashares ndiye kuti ngati anali wokha mwina asapezekenso kuti iwo akuchita nawo malonda amenewa. Komanso ananena kuti kuchokera pamenepo pakufunika kuti aliyense amene sakwanitsa zimenezi ndiye kuti iwo muboma lili ndi mphamvu yomuchotsa ntchito. Zimenezi ndi zimene zili mu executive order number 1 2026. Komano kunja kusopano anthu osiyanasiyana pamenepo akuyang'ana kuti kodi nkhani imeneyi yabweradi motero. Ndizoona zimene zadandaulidwa modamu koma kodi iyi ndi njira yoyenera yoti tithane ndi ntchitidweyo. Chifambira kuona kuti vuto lenileni limene lilipo mwina sizingakhale kuti ndi anthu kukhala ndi zipatala zawo ndikoza ambiri akuyang'ana kuti ngati ili nkhani yoti anthu mwina ali ndi ntchito yofanana ndi kumene amagwira ntchito ndiye ndisangangoyang'ana kuchipatala kokha fa ndiye ndi kwambiri mupeza kuti pali wa traffic pansewa otinso ali ndi mamini basi nanga amene yoyo kodi imeneyonso ndiyosokoneka ayigwira amene mibasi yake yomwe izikhoma msonkho. So pano kuli anthu oti mwina ndi aziphunzitsi kaya maprimary kaya kusekondari komanso ali nkuthekera kuti anasegulanso kachani ka private kawo amapanga yamasana amaphunzitsa mwina ali ndi ka private. So ndi mwambiri mene anthu ali mboma momu akugwiranso ntchito zofanana ndi kumene akutani akugwira. Ndiye kodi oda yangoyang'ana mbali imodzi fa chani achizikuoneka ngati apolisi enanso amakhala ndi tima security agents. Nkhani ngati zimene ndi zambiri. So nkhani ngati zimuona kuti nanga mbali zinazi
kodi sizikuyenderanso kuyang'ana komanso anthu akuyang'ana kuti kodi vuto leneleni ndirakuti munthu uyu ali ndi chipatala chake kapena, because zambiri za anthu akuyang'ananso kuti zimene zikufuna oda ili mbane nazo pali kale malamulo. Ndikang'ana nkhani ya katangale fangati munthu akuba mankhwala ndiye kuti ndi katangale. Imeneyo ti ndi Corrupt Practices Act imene ikuyenera kuthana ndi ziti ndi zimenezo. Ndiye mukayang'ana nkhani yoti munthu mwina akumatenga anthu ake, anthu a mchipatala cha boma kuapitisa uku ali ndi makonda cause of conduct konko. Amene ali malamulo. Amenenso ndiye kuti bwanji kungogwiritsa ntchito zinthu zimene zilipo kale. Koma malamulo akhala kugwira ntchito. Pamenepo nkhani zokunena kuti alipo malamulo is one thing. Ndizoona. Koma the truth is takhala tikudziwa zonena kuti mchitidwe umenewu wakhala ukuchitika kwa nthawi yayitali. Wena amanena kunena kuti vuto lolimbana ndi katangale ndionena kuti mukagwiritsa ntchito njira zomwezo zimene zakanikazo nothing changes. Nthawi zina makhala ngati mufune kukhala radical koma timva maganizo a Malawi komanso maganizo a mbali inayi chifukwa kwinako kuli kumeneko kuli Physicians Assistants Union of Malawi amene mtsogoleri wake akhale pompano komanso tili ndi chairperson wa Human Resource for Health Coalition awanda Solomon David Chomba komanso Malawi Health Equity Network Executive Director George Jobe. Onsewa akukhala ngati kuti akusendera kumbali ya chipatala. Tinayesesa iwe ngati producer nkonzo wa programu hii unayesesa unati khaleso ni mbali ya boma. Kumina ungu afro kuzefa anthu atamadaba kuti akonza programu natani aboma palibe pa programu kuti afro kuze mbali yao. No, aboma nafikira zulo poyang'ana kuti nkhani yachokera ku nyumba ya chifumu. Amene amalankhulira kumeneko aliko amene ndithu anatipatsa Agathe Maulidi komano nditafikira anandipempha ndithu kuti amwina mutiuze kaye kuti nkhani yake ndiyo khudza yani malinga ndi protocol yawo ya ku State House kuti akafunse chilolezo kwa mabwana awo. Natumizira mafunso athu amene tikufunsa panowa komano kufika no cha usiku zulo ma 11 ndi pamene anandiyankha kuti koma mwachidule mabwana awo anena kuti sizoyenera kuti akhalepo ati ife omwe natingogwiritsa ntchito odayo imene naperekera so kumbali ya boma tizingoyang'ana kuti oda inati chani. Chabwino ayi timayesesa ndipo timafunisisa kuti mbali zonse ziwiri zizikhalapo ma program amenewa koma ife chonena kuti aboma kuyankhula kwawo anayankhula kale mu executive order imeneyi ndiye timvanso kuti mbali nayo anthu akuti bwanji wangochita tisaidi tidokota boma chifukwa kuona kuti ndalama zimene amalandira ku boma akafananiza ndi ndalama zimene amazipeza kuzera ku chipatala chake ayi sizigwiriza nawo pang'ono pomwe olata bomawo akweze masalezi ndi 95% akuchula safika ponso ndi wangoona li nchanzeru chonena kuti asiye ntchitoyo akachite concentrate ku private clinic. Ndiye pamenepo anthu akumanena kuti kodi sitikhala ndi chiopsezo kuti mwina tiona an influx of the medical personnel kuchoka kapena tinene kuti anthuwa amachita take advantage of the system ndi amachita kudikira kuti executive order ibwere komanso chilungamo chake nchonena kuti kodi munthu utakhala kunena kuti ugwira ntchito malo awiri at the same time kodi ungapereke konseku attention yoyenera mofanana kapena kwinaku kumakhala ngati kuti kumachepekera attention yako sikuti umapezeka mmene umayenera kupezekera kodi tigwire chiti zonsezo timvanso kuti maganizo a anthu on the street ndotani komanso timva kuti alendo athu programu iyi ndotani. Atulankhani athu lero tindi Innocent Kalikoka, Betha Banda komanso Betha Charles. Ndiye bwanji tiyambe ndichite check ngati palaini alendo athu afika. Ajobe mukundimva? Ine ndikumva ndithu zomwambiri. Chabwino mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaino mwadzuka bwanji komanso mwanyomvera. Ayi ife tadzuka bwino zikomo kwambiri. A David Chomba mwadzuka bwanji? A David Chomba mukundimva ngati? Ndikumva ndithu ndadzuka bwino kanzatu kumeneko. Kunonso tadzuka bwino. I think tiyambe ndi inu Achomba kuti kodi mukuyimira mabungwe awiri
tati fotokozerani pamene pafika tikuona Physician Assistants Union of Malawi imene ndikhulupirira kuti ndi ya madokotala aja, ndiye pali Chairman of Human Resource for Health Coalition. Iyi ndoti mwina njophatikiza madotolo ndi ena ngatana mwina ndi zina zoterozo kumvesesa kwathu, koma iniwe ndamene mungatitambasulire tati fotokozerani pamene mukuyimira ndani. Ndizoona ine mabungwe ose awiriwo, ndine president wa Physician Assistants Union of Malawi imene madokotala ma-clinical officers ndi team yonse. Niko ndine chair wa Human Resource on Health Coalition, ndikuti ogwira ntchito onse chipatala mkulu wawo ndine ndimene ndimayang'anira. Chabwino, executive order imeneyi mwayilandira bwanji? Choyambira ndinene kuti chinthu chonse chikamachitika pamakhala cholinga. Pali cholinga ndi ndondomeko yosatira kuti mukwanise cholingacho. So tikatione cholinga cha executive order nchokuti chibwerese zinthu zabwino kuchosa nkhawa mavuto amene ali mu health sector amene aliyense akuwadziwa mweta kati kumawerenga kuti yayi kwamve mankhwala asokonekera, mankhwala muchipatala kusowa nde chimene chavuta kwambiri nchokuti kuti ndondomeko imene isatiridwayo siyoyenera kusatiridwa imene yavuta kwambiri. Nakamba executive order number 1 ija yabwinobwino yakuti even afeso ngati Human Resource for Health Coalition ivi kakupa umo cholinga chathu timafuna kuti tisike promote multi professionalism among members athu. The image muna 200% kwa chimene ananena HE chifukwa cholinga chawo nchofuna kuti akonze zinthu mavuto amene ali akonzedwe. Koma yachiwirija tikuona ngati futa iwombera kumbali because imene jasi ndipo sithandizapo kukonza vuto limeneyo actually ikanga ibweresa so mavuto ndipo yanga kati bweresa mavuto ochuluka kwambiri na mwina iwo samayembekezera. So ife tulimba ndi achiwiri apapa akamtiratinga njira yabwino kuti tisabwerese so mavuto ambiri chifukwa cholinga chathu funa kuti pakhale health service yabwino kwa Malawi zilanda health service yabwino. Komanso timu yathu izikhala timu yosangalala ya motivated kumagwira ntchito yawoyo imene ndikoza kuyankhirapo. Inuyo pamene mukususana nawo amuthalika pa executive order yachiwiri ndipatipo. Okay, nkhani yayikulu ndionera kuti akunena kuti akugwira ntchito mchipatala asakhale ndi ma private practice and ayenera kuti ateke private practice yawo mu nthawi masiku 30. Chimenecho ndi nkhani imene ilipo yokuba mankhwala I think sizugwirizana wambiri sikuti onse amene ali private practice akuba mankhwala andi china chokuti amayenera kuti apange timali root cause analysis asanapeleke executive order chifukwa root cause analysis imachanjiza zinthu zambiri. Timaona kuti chifukwa chana anthu akupanga zimenezi ndara mtonga mseko kuti chifukwa chana anthu ali na private practice. So tikati tulonge cholinga chimene anthu ali private practice sikuti wina aziba mankhwala akupanga private practice chifukwa tikalowa msalari ya boma ndionyenyeka ndioti palibe ndipo ndionyenyekeratu anda kugwira ntchito mbomamu ndicholinga mpaka kunyenyekeratu yonyenyekeratu sigwe tikati yonyenyeka ndaipasako ule koma yonyenyekeratu ndiye mundu akukhala kuonapo moyo umene walimbira pano. Ndipereke example, just a good example. Mafuna nditukunda tumungopenga paint picture kuti antikhale ndi chithunzithunzi kuti kodi ma ranges amalipiro mboma ndotani. Ndifuna ndipereka hapa, ndipereke chisanzo. Alright? Mwina the lowest card ngati kupa umwe akulandira 400 chakuti kwachi. Loko tanatwa mine ko health center. Neti kapena gross 400 chakuti kwachi. Gross mione mene 400 something thousand. Kufusa kuti mene ndi gross kapena net akatosapo nsonko. Ino ndi wailandira imene kuti wailandira kuti yafika pa nyumba. Chabwino net. Around 405,000. So 405,000 aindi banja. Ainera ayende mone mafuta amene agwerera apo. Aindi anapite ku school. Kopano mwasaso kuona panali kafukuonesa una kuti household yabwinobwino Malawi munomu kuti chite survive pa mwezi ina ichite spend not less than 1 million. Ndi dokotalayu tikumpasa less than 1 million. And dokotala ameneyo akugwira ntchito usana ndi usiku aina ndi responsibilities awiri atatu achite meet kuti yemwe yako yende bwinobwino. Kwanza zidziwa so dokotala ameneyo kuti ineyo ndi kukuta ntchito ifika stage inoti ntchito imene izata ndi chitalitaya nanga ineyo ndizakarabati kachitalitaya. Now dokotala umaona kala munthu because ali ndi ufulu ali economic right kuti jichani ndikoza kupanga chinthu ndikoza kunipasa ndalama.
now dokota ife ngati achipatala tindi malamulo the act of parliament ya medical council imatilola kupanga job practice. That's why aboma anaika ndondomeko loko ngati wogwira ntchito mchipatala akafuna kupanga job practice apange asale ndondomeko yanji. Ndondomeko yake imene kuti ngati ati mboma amalemba kalata kundunako kumene insolvency kulemba kalata ine mafuna pange practice job practice ndiye kunduna kuja kalata ija amaisainia kuivomereza. Ataivomereza imapita ku medical council. Ndi medical council imasekula chipatala poka mundu abweretse kalata imeneyo. Ndikudziwa kuti amene ankaganiza zimenezi anati anthu oganiza bwino amadziwa kuti salale ndiyonyenyekeratu ndi anthu akuti akhale ndi moyo wabwino tiyena apase mpata akuzopanganso business. Ngona cholinga chakecho. Ndi anthu amene munthu amene uja akuvutika kale akufinyika kale kumeneko akulandira nyenyeso kumeneko ndi akuti apange business ndi pakubwera executive order pakuti usiye zimenezo. Chimenezo sikupha dokotala sikumdwalitsa kuti dokotala panopa adwale mentally ndi dokotala akadwala if is mentally sick dokotala akupita kusapata kuja ali ndi nkhawa. Kodi dokotala akathandiza mapatient bwino chifukwa ntchito yathuyo si ministry zena ntchito yachipatala ndi moyo ndi imfa. Ika dokotala akhale kuti yeye ali bwino akamapereka injection apereke injection ya bwino koma ngati amudwalitsa dokotala panoputema dokotala mwina akupita ku ntchitoko ambiri ndino khanga ndi president koso wankulu ndino report anthu ambiri adwala ndi odwala ndi mapera kweza dokotala kuti kuti azuke mphamvu alibe mama utapereke paracetamol akupereka morphine kwa munthu kuti zikatero dokotala walapisa omwe ulepa dokotala ndimene ampasa matenda awo ndeba atavutike ndi ndani akuvutika ndio amawiwo ndi game imeneyi mafuna kuti asanapereke executive order akanakhala pansi achite involve audindo yenele osati wina aliyense funso langa mapita kumeneko lachiwiri kunena kuti iniyo maganizo anu mumafuna kuti amunthalika anakatani chimene mumafuna ino kuti achite nchotani kufikira pa executive order chimene anthalika kanapanga tiwayamikia pa cholinga chawo chabwino kwambiri nditi ife tichita support kuti bwera sanike koma anaphonya pa kaombedwe kake chimene akanapanga sakanatenga kuti chikwapula dokotala kuti anthu achire yayi akanati kuti dokotala amene kuti mpase mphamvu bwino apereke thandizo labwino tipange nayo chani akanayitana oyimirira pa dokotalawo oyimirira ntchito ogwira ntchito chipata kuti bwerani pali nkhawa zanga ndi izi kodi inuyo mugaza ndipo zopanga chani ndi ifeyo takhala msisi minthawi yayitali ikanathandiza bwino kwambiri president ina fesi tinalo kumbuyo tine tipange njira iyi kuti tasipezeke kuti tikuononga chani tikuononga ntchito ya chipatalayi koma tikhale pansi tipange fundo zabwino ndipo njira ife tinazo zabwinobwino anthu aja ndi anthu athu timawadziwa andipesi timalimbikitsa kuti izi msapange izi koma mmene zachitikira munthu just yangobwera ngati mfuti kuombera uzuzu mbali uzuzu pa nyumba apa mutenga chi AK47 kuombera uzuzu kodi zithandiza ngati maona munyumba muli fizi mamoti mungopopera mankhwala sikizi ili tigwese nyumba ndi mpanda wonse ndiye zachitika baba ndi aliyense ozungulira omnyumba amba kudwala ndi tikagona kuti zimene zili baba ndi timene tikhaleka ipanta ndidane ndifuse motere yes anthu akhala kumadandaula kunena kuti pali madokotala ochuluka amene akugwira ntchito mboma amene samapezeka mzipatala chifukwa amakhala kuti ali mzipatala za private ma business yawo kapena kuolembedwa ntchito enanso akhala kudandaula nkhani zimenezi zomanena kuti kumamuona munthu wachipatala akukuzani kuti ayi mankhwala kuno kulibe mupite ku pharmacy yako kuti kuchita kuwalembera mapo nkupereka koma ukafufuza kupeza kuti ndi pharmacy yake ndiye timafuna kufunsa kunena kuti inuyo mukususana nazo koma mmalekeranji kumbuyoku kugwisa ntchito mphamvu komanso nzeru zimene mukuzitchula panozi kuthandizira boma kuti mavuto amene takhala tikuwakambawa athe kuchotsedwa kapena kuti they should be mitigated kodi mmadikira executive order kenaka mzizakhala reactive to the executive order inuyo why were you not proactive poyambapo okay ngati imeneyi inenda kusaka kuti executive order yango segula zinthu zoti zakhazuka mbira kale ize inenda ngati chair wa human resource protected coalition ntchito yati yoti timachita provide ma checks and balances oboma zakhala ndi ma meetings osiyana kumbuyo konseko pankhani zimene za ma resources mankhwala machani ma resources even human resource yathu imene kuyenda bwanji koma vuto la ku Malawi ndiyo kuti tindi malamulo okhazikika ngati imetu kambayi ndikuzani iyi zili malamulo twisi ngati munthu apezeka kupanga ichi china tipange chani ngati upanga chipange chani koma zonsezi zitakatu kukamba
koma palibe chimene chikuchitika. Timapanga malamulo koma sitigwiza ntchito malamulo. Ndiye vuto sindokotalaso vuto ndi ochita enforce malamulo. Ndapereka chisanzo. Ochita enforce malamulo ndi ndani? Okay, ngapa ndikupereka chisanzo. Munthu udakatseguye chipatala amakhala direct munthu akugwira ntchito kuipa pa Central Hospital. Amakhala direct chipatala chimene chija avomereza kuti uyu akuzopanga private practice. Kunduna ako directorate avomereza. Ndi ntchito ya wapa chipatalayo director daso dimaka director akuna kuti uyu tinamuvomereza uyu. Sanga khale compromised? Ndiye compromise. Ndiye nkani yake ndimene ndikulanjiti umeneko. Chifukwa iye akaona kuti anthu anga akuthawa. Ali ndi mphamvu malamulo amalola. Director akoza kulemba sokalata kuti munthu yuti namuvomereza kuti apange private practice kwa background sakupezeka. Anchiwele ichi chikupemba kuti muchite revoke license. Medical council ili mphamvu imachita revoke. Koma panopo ndifunse kuti mvumbange kafukumiriyo ni director wanji amene analibapo kada ku medical council kuzera kunduna kuti uyu tinamulembera kada utapange private koma sakupezeka palibe. Ndiye tilimbane ndani vuto ndi adindo azuke ambe kugwira ntchito yomoyenerera adife tichita support ngati wina akapezeka kuthawa pa ntchito nthawi ya ntchito andikati alembedwa ife sitingamuyikire kumbuya amene ndino ukusokoneza yo compromise we compromise iweyo ndiye because you compromise ukhwimekayo ukakhwima uzapanga zinthu moyenerera. Komatu amene mukwane nawo kuti achite enforce malamulo amenewa akuonekanso kuti ndagulu lanuso they are part of you as well. Ndiye tunena kuti Peterizani. Yes, kwa sababu chofunika chokuti because iwo andudi manifested actually manage their roles very well, you know. Ndiye ngatakulephera if there are role crisis aina utulepa sutindo apase mngapeni sasa compromised. Imukuona ngati director paye khabasa ngangone wa benefits onse angangonena kuti basi ndupanga resign. Monena zona chomba. Chimene unena chokuti nasi director uja aliso ndi mabwana ake pa ntunda. So ngani yake dicheni ngani di communication jito ngani yaja director maonelo ndi directorate ndi directorate alienda zikhala mlonda wanzake director uyaka ni majunior zake akapeza mavuto achite act ngati sakuchita act ndio kuti report ngati mene yabwerayi ndio kuti apita kumtunda yapita kwa bwana kumtundako ndiye bwana akanaenda line yonseyo mwe akaita na nduna akaita na secretary for health na also aita na directorate yao a directorate that thing is ndi relevant stakeholders aita na ifema professional bodies imuna mwankali migendera suppose muzipata momuja muliso tizo ni ma chapters at tonse alipo ife as professional bodies nditi kale pasi okay we have ever helped muzipata sina mwina ma directors majina uyu sakupanga ntchito ife timapita ngati paumu iwe tamba report ife don't think that side tuikira kumbuyo izizi usiye anthu ambiri asita ngoza kuti professional body mene matikira kumbuyo ikulimbana nafe chabwino achomba ndifuna ndipite kwa George Yobe kwanza napite ndimafuna munene mundiyankhe mwachindunji kuti kodi mukuvomereza kuti the current system kayendesedwe ka ntchito za madokotala manesi na anthu ogwira ntchito mchipatala as it is now system yake ndi system yonena kuti ikulephera kuthana ndi mchitidwe wa zinyengo kapenanso kusakhulupirika ndi kulephera kugwira ntchito maka pamene pali nkhani ya ma private clinics ndi zinazo ma business ndi zinazo tolo. Is the current system able to contain it kapena muvomere kunena kuti current system yalephera? No, system hii ndiye bwino ndikuze system ndiye bwino huo ndi personnel anthu akugona tulo sababu kuchita enforce ma regulations malamulo ndiye bwino so vuto system vuto ni malamulo ndiye enforce malamulo. Chabwino ndipite kwa George Yobe inonda executive director ku Malawi Health Equity Network nakulandirani kale poyamba paja sindiudziwa kuti nkhani mutaona executive order imeneyi number 1 ya 2026 imene indi zigawo ziwiri sindikudziwa zonena kuti mutaiona maganizo anu anali otana Yobe? Ifeyo order jatanaira ndira mwine joyamba ndinene kuti ngati Malawi Equity Network timayimirira Amalawi ife sitili mbali ngati ya boma sitili mbali ya ku State House timayimirira Amalawi waifeyo ndi ndani Amalawi mfuna aliyense kuphatikiza madokotala kuphatikiza namwino kuphatikiza atolasani awosewa timayimirira executive order ija tikaiona tikuiona kuti monga afotokozera Mr. Achomba Dr. Achomba kuti ikuthana ndi vuto
mavuto amene alipo ndi awiri koma mwamayankhula achomba mwina amakamba kwambiriza vuto limodzi. Pali vuto limene anthu tisanene kuti amalandira ziphuphu, amakakamiza odwala kupereka ziphuphu. Amamuona munthu kuti ali mululu, amamuona munthu kuti ali panzere kuti adzapangidwa operation kutenga nthawi. Amadziwa kuti munthuyu akudziwa kuti operation kuti zachitike mochedwa akhoza kumwalira opa imfa apereka ndalama, ndi amamukakamiza munthu. Kuchipatala anthu sapereka ziphuphu, amakakamizidwa kupereka ziphuphu. Komanso pali nkhani zimene zamveka kwambiri chiponda nthengo, wina amafotokozera mpaka mazichola mazimu kuti no akadzingotengera kuti ndalama kuyika mu buku la kuchipatala kuti athandizidwe. Imeneyi ndi nkhani yoyamba ndipo ikuoneka ngati nkhani yakhazikika pamenepo. Nkhani yachiwiri, amaba osati mankhwala, osati ku ziphuphu, amaba nthawi. Nkhani imeneyi ili yovuta kwambiri. Nkhani imeneyi ifeyo tinayakonda kukana khala kotheka ndi kumupeza munthu amene akudikira operation. Wadikira miyezi ingapo kuchipatala kalira mango muzita adokotala kulibe kapena ali muchipatala momwemo wina akulephera kutaya madzi kukodza. Ife tikudziwa anthu oti akungokhala kuchipatala kuja, koma wina amene wafika lero ngati ali ndi ndalama asanzere imene ndiyo yoyamba ija. Koma yachiwiri ndiyoti adokotala mwina amapeza kuti kulibe. Achomba ali apa anditsimikiza kuti paliso mukada yawo ya kuchipatala kugwira ntchito pali amene ali mabwana kwa iwowa amatchedwa ma specialist, ndipo ntchito yayikulu mukapezera kugwira ntchito ndi ma clinician, ma operation akanapanga specialist, chifukwa chiti specialist kulibe. Ndiye nkhani yakubedwa kwa nthawi kumangolandira mwina malipiro kanthawi kochepa fika ku office kungochongetsa kungoyika justified pene pake ndi kunyamuka. Ndi nkhani imene ikuvuta kwambiri, imene ikuonedwa apapa. Zikuoneka kuti azathu ogwira ntchito kuchipatala kuyankhula mwina zinthu zomatsutsana. Mwayankhulira achomba kuyankhula ngati wina aliyense kuchipatala ali ndi chipatala pambali, kuti onse adwala, onse atenga ndalama zonyenyeka. Pamene ife ngati Malawi Health Equity Network chaka chiliyonse timatenga koma kuti lilembe ntchito akhala chipatala. Budget iliyonse ngakhale budget imene yapangano pamene anduna honorable Minister of Finance amafunsa maganizo tinanena mulembe anthu ogwira ntchito kuchipatala. Komano kuti lero chifukwa ena kutsegula chipatala ndeti zikanena kuti mukwalembawo mukapatsa ndalama zonyenyeka. Mwina tithosankhapo chichewa china alipo anthu ambiri amene ife tikupemphera agwire ntchito kuchipatala. Ndi zikulankhulidwa ngati kuti aliyense amene ali ndi chipatala ali ndi chipatala china chapambali, zimene sizoona. Ndi anthu ochepa amene ali ndi chipatala. Komanso tinene kuti anthu amene amaba nthawi kumapezati kuchipatala sakupezeka si onse. Ena akugwira ntchito ife timayamikira, amagwira ntchito kwambiri, koma alipo ena amene akulandira ndalama zaulere. Ena maiwo ni ma specialist amene boma linalipirira skulu kuphunzira skulu, koma kubwera chimene amagwiritsa ntchito iwo ndi kuopseza. Kuonera kuti ineyo ngati simundilola kukagwira ntchito izizi ndisiya ntchito. Kwa cholinga chimene ndikagwira ntchito kwina ndituluka ndisiya ntchito ndipita dziko lakunja, ndiye kumaopa madokotala amakhala ngati ma specialist ena amakhala untouchable amene aliyense amaopa kuti awawa silingafikire. Ndiye anthu amene wawa athandizidwa bwanji? Pabwera order iyi. Order ikubwera ngati yankho lothandizira. Ife maganizo athu ndikuti ngati ena aliso ndi mayankho ena atabweretsapo, chifukwa pobwerapo yankho ndipo tipalibire kuti panalibe chiyembekezo chilichonse choti anthu amangouzidwa apereke ndalama madokotala asamapezeka. Ndiye pali nkhani ina ya shopping. Achomba mwina ya shopping yoti anthu amapita kuchipatala. Mwatishani shopping? Shopping ndi fotokozere ngati chabwino fotokozerani kupita ngati kusika chabwino akapita anthu amene chipatala zawo kuchipatala kuja kumama akapeza makasitomala. Anthu ambiri amene ababa kuti asagwire ntchito mboma azikagwira ntchito chipatala chawo chokha, ena
bavuta chifukwa ife tikudziwa tamva nkhani madandaulo ngati ku Lion kumene kuli gawo lolipira anthu amati akalandira operation akalandira quotation kuti tupanga operation ndama izi momo mumapezeka ena kuti bwanji kwakuti wakutaka kuchotsera amakatenga makasitomala kuchipatala kuja ndiye pakena ati zipatala zawo za private amamuona munthu kumene kuja makina alibe idamamuza tetika kumene ku central tetika kumene ku chipatala cha paboma akamuyezeze akatha tetika kumaneso chipatala kuja ndiwo muchaja ndalama nkhani ndiyakuti yankho limene tingapereke ndi yankho lotani ife ngati Malawi Health Equity Network amene timanena Malawi takhala tupanga mbali yathu Medical Council of Malawi ifeyo tipatsapo malipoti ndipo taonapo anthu akuyitanidwa ku discipline chine chimene ife chimatikhumudwitsa tipita ku discipline kuja kuti munthu jafuna akamfunsa mafunso amabwera ndi mabwana ake upeze mabwana ake aja amuyimira kumbuyo mabwana awo oti ajiyamikire ifeyo kunena kuti mwachita bwino kwatuza iyi ife tikunena kuti mufuna kamafuna mopanga scanning ampatsa ndalama komano pali kanzimu kena kati kufuna kuyimirana kumbuyo umuyikira munthu kumbuyo ife tiona Medical Council yopereka zilango kwa anthu ndiye lachisanu nali loweruka nali pa waile sina pa programu ina panabwera adokotala wawa ndi Society of Medical Doctors fusa ndi mafusa kuti kodi ndiyo makamupanga jani isameheni takalopanga ripoti kodi mwapanga ripoti makesi angati ku Medical Council ngati mwalili mazatsu awo timakumana limodzi ku HRH Human Resources for Health apanga ripoti makesi angati nkhani ndiyoti takalopanga jani nanga chine chimene tingalangize a president kuti mutakhala njira yakuti sotinapanga njira yakuti ndi njira yanji kugawo ilili ndi malize motero tikamagamba za madokotala 1 minute fati pafuna kuti tifunseso Malawi on the street kuti maganizo ndotani kenaka tiza muzabweranso kuzafotokozera ndingomaliza chomwecho chabwino ndigawo lofunikira ndimanena kuti tikamagamba za Malawi tikamanga khale dokotala panopo wina akuzomwalira atachita ngozi kwina ndikumutengera ku chipatala china akapeza anzake kulibe akakamwalira dokotala wina aliyense ngakhale achomba ali abanda abale yawo amene akufuna kuti akapita ku chipatala zikathandizidwa ndipo izizi zokhudza wina aliyense nkhani ndiyokuti ngati yankho ilili silabwino yankho lina ndilotani zikoma chabwino amenewo ndi George Jobe amene ali Executive Director Malawi Health Equity Network kufotokozera mbali yawo pa nkhani imene ya Executive Order number 1 ya 2026 tipite kwa atulankhani athu tiyambe ndi Betha Banda ukundimva umvekera pansi kwambiri mwina takhala pafupi ndi microphone ya phone yako mwatsuka bwanji Ndadzuka bwino mwadzuka bwanji inenso ndadzuka bwino uli mbali iti ya dziko lino padakali pano ndili pa 4 ways sewolowera ku district boma la Nchewu chabwino tacheza nawo kwambia tangotuza ni dzina lanu komanso kuti kodi boma kuletsa anthu ogwira ntchito za umoyo kuchita business kusintha zinthu ine sayamba tinange ndijoyelekera kuno ku Nchewu kali imene president anena kuti anthu ogwira ntchito mzipatala ngati madokotala amene ali ndi zipatala zawo za private bakhala povutabe kuti mchitidwe wachinyengo pinogwiritsa mankhwala mzipatala za boma kuti ndi private ukhawuvutirapo chifukwa cha fundo zimene ya president anena kuti pakamati masekeseke akhala akasintha zipatala kapena kusintha ownership zikuzotera kuti ownership akhoza kusintha kuti akhozeka mwana wachibale kandi mkazi wake kandi mwana ndikuti siku iyo zabe dokotala akhabe agwira ntchito zipatala nankhala kuti asiya kutendetsa kugwiritsa private zizipitika bendithu ndiona ngati padakhala njira ina mwina yokhala nawo pansi madokotala kwambe kuti vuto ndi chani apeze vutolo akapeza vutolo ndi athene nalo kandi kuchepa kwa malipiro salale chifukwa mukhozaona kuti anthu ambiri akulemba zoti ndalama ndimene kuchepa mchidwe ochinyengo ukuchitika cha kuchepa kwa malipiro izi ndithani yovutirapo kuti ikozotenga nthawi itali kuti izopeze kuti
state kumene kuti mankhwala ali kwanje chabwino tuizeniso ni zina komanso maganizo anu kankani mukuona zoti zithandizira kuthana ndi vuto lo la mankhwala mchipatala. Toyambira tinanga ndine Blessings Malizeni kuchokera kuno kuboma la Nchewu pano pa Fowezi. Ineyo maganizo anga ndikuona kuti mavuto kapena chinyengo sichingathe kwa madokotala amenewa. Chimene ndimachiona kuti chimene angapanga ngati a president mwina akapita zanga koyambira anati kwafuta maganizo awo kuti chifukwa chani anatsegula chipatala zawo chifukwa mwina malipiro awo makhawo chepa kwambiri ndakumaona kuti kwa nthawi yaitali azigwisa ntchito zipatala zawo kuti mwina makachithandizira pakhomo pawo malipiro amene akulandira panosakwapa kuti malipiro adula ndipo malipiro adulawo akatsika zipatala pachipitala zotani njira tinapeka boma apanga zotani kwa zikhoza kuthewa kuti akhoza kuti kupanga njira imeneyo koma mwina chilichine kuchipitala chikhale chikulu kwambiri kuti mwina alepena ake azibale awo kuti azigwisa ntchito zipatala zimene zija mapeto ake zipatala mujabe mukhabe nkhondo yayikulu ngati zabomazi udzikiza anthu akupita ina akumafa papina pazili pamene asakulanda chithandizo china chilichonse tikumaona kuti anthu akupita kwambiri akupita panopo chipatala apa ukapeza zere waukulu ena ngoti adwalira koma sakusamalidwa kena kalofuma ndoracho achepa kumene njira imene ali abwino kwambiri kuti mwina aletse chipatala kumano kuti ndi chizilongosolota imene apanga ngati aboma kuti mwina ake anthu amene wawa akhazike mzipatalamo azithandiza Malawi. Koma ngati sanapanga ngati zimenezozo kulatha ngati kuti apita like pano kuti mpite paze ngati pachipatala tikapita anthu ngati lero mande anthu ambiri ali pazere adwalika koma sakusamalidwa sakusamalidwa chilichonse ina mwina komwera pazere pamene kuti mwina achipatala sakupanga atende anthu mwina akukhala bize kuzipatala zawo ilibe zinalira bwino koma palero khatu ngotomeko ineni yotsatiriza kuti tikathalene bwanji nyengo chimene kuti mankhwala zipezeka mzipatala komanso anthu azipezere akupangidwa akhaso apangidwa bwinobwino kuti mwina wakena kuti zawo zikutetezeka komanso anthu akumeta chipatala kuja zikatetezeka bwinobwino awana ndi mapenzo athu ngati Amalawi okuzilamulechewa chabwino ndiyankhule ndi Malawi wamaliza yemwenso ndi nayo kuti apereke maganizo ake funso limodzi chifukwa cha nthawi funso limodzi. Dzina langa ndi Winston Jikaponya kuno kunchewu. Ineyo mmene ndikuonera ndizokuti akhoza kutseka zipatalazi ndipo zipatala zija anthu akatsekulaso mu dzina la munthu wina koma okagwira ntchito ku chipatala chimene cha private akhada anthu omogwira ntchito mbomawo chifukwa kumene kulibe wina aliyense wa experience kuti angakagwire ntchitoyo ende munthu akapita ku private ko akumapezeka kuti amuimbira uja wakubomayo aruluka umene kuja abwere ku private adzathandize munthu then azibwerera kumene kuja ndikuti uko munthu amene anamusiya uja sakulandira chithandizo chilichonse nde apo palibe chimene chingasinthe yayo komanso ndikuti mankhwala adzitulukabe mchipatala muja kupita kuti ku private kuja chifukwa ndere ali ndi njira zawo zimene amagwiritsa ntchito. Chabwino wayana ndi mmene ndachezera ndi Amalawi kuno kunchewu. Ayi Betha ukhale ndi tsiku lopambana. Ndiko mwambi. Mwansangansanga somano tipite ku Nsanje kumeneko kuli Kalikoka. Ukundimva Innocent Kalikoka. Wayana nduku. Mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino kwene mwadzuka bwanji. Azikanso bwino uli mbali iti ya Nsanje? Ine ndiyankhulira kuchokera pa boma pene boma la Nsanje. Chabwino tacheza ndi Malawi mmodzi kamene awiri maximum pa nkhani imeneyi. Zikomo kwambiri wayana chamba kupena kuti ine ndi George Tembo wamasanje boma. Chabwino nkhani ndimeneyi oda imene apereka president yoletha ogwira ntchito za moyo makamaka amene akugwira ntchito mboma kupanga business ya chipatala. Nimuona kuti zimene zizi zithandizo sintha zinthu. Ineyo oda imene ndikupanga sapoti kuona kuti a president afuna kupanga kubweretsa kusintha kapena kuti akufotokoza zinthu pali mazimene ngati dziko lakhati kumanawo konthaeda so a president anaona kuti ndiyikulu kuti isinthe so kwenye change zikakha kuti ikubwera zochitikasa zimakazazi maresistance angakhala mbiri so ineyo ndikupanga sapoti oda imene kuti zofunikira ndiso omwe akufuna kuti should participate in private sector at the private sector. Omwe akufuna kuti akhale in public sector akhale in public sector. Because there's no way putting into the value of the government. What is the business in that point? So, chifukwa chimene chimene vanga support oda ya president kuti
omwe ali akugwira ntchito mboma asapange lani mafamasi kapena makliniki wapazina kugwira ntchito mboma kwa ngati ili nkhani ya business they would have done business before kupanga join na public sector so basi yanga ni mene chabwino umundi mmene ndachizera ndi ya George Kemp ndathokoza kwambiri Innocent kalikokha ukhale ndi siku lopambana ku Nsanjeko ndikumbira yana